Cuando hay turbulencia pesada, siempre importante aprovecharse el cinturón de seguridad, porque si bien el avión no corre riesgo, ustedes pueden correr un riesgo de salirse del asiento. Lo más importante también es ir flojos en el asiento, como van muchos de la derecha, por ejemplo, que se cae un objeto, ahora lo van a ver, y lo levantan sin ningún problema, ahí arriba, y esa persona está floja. Ahora, la que está muy tensionada es la señora de acá, que va agarrada, agarrotada al asiento. Recuerden que lo importante siempre es cuerpo flojo, ventila arriba fría en la cabeza abierta, las manos agarradas al apoyabrazos para que el cuerpo interprete que lo que se mueve es el avión. Lo mismo con los pies apoyados en el piso y mirando hacia adelante lo más lejos posible. No hagan caso al ruido de la gente que grita, porque ya saben que la turbulencia no afecta a la seguridad del vuelo, así que disfruten.